Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para alim ulama, para habaib, para dzurriyyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para tokoh-tokoh masyarakat, juga para hadirin, hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan kita semua bersaudara sebagai seorang muslim, sebagai seorang yang satu naungan, yaitu di bawah panjinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih kita semua adalah orang-orang yang dijadikan Allah bersaudara bahkan sebelum jasad kita terlahir ke permukaan bumi, karena kita semua dijadikan dari satu asal, yaitu daripada nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam selalu kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kita haturkan kepada seluruh keluarga, zurriyat, ahlul bait, sahabat, dan seluruh pengikut-pengikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan adanya kita berkumpul di tempat ini demi mengadakan peringatan kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam majlis ini, di tempat ini, di Masjid Aulia, Masjid Aulia Bukit Batu. Mudah-mudahan kita semua selalu diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala curahan rahmatnya yang luas, sehingga dengan rahmatnya yang luas inilah kita semua dengan mudah nantinya akan bisa masuk ke dalam syurganya Allah bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak, Ibu, hadirin hadirat sekalian, tentunya kita semua menyadari bahwa kita berkumpul di sini tidak lain dan tidak bukan karena satu panggilan, yaitu yang memanggil kita berkumpul pada malam hari ini di tempat ini, tidak lain dan tidak bukan karena kita semua dipanggil oleh rasa cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa tidak kita semua adalah segolongan umat yang begitu beruntung, segolongan umat yang begitu dielu-elukan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan disebut di dalam Al-Quran secara gamblang, kuntu khaira ummatin ukhrijat linnas. Kalian semua wahai umat kekasihku Muhammad, ujar Allah Ta'ala, adalah sebaik-baik umat yang pernah muncul sebagai manusia. Allah yang menyatakan itu di dalam Al-Quran.
Kenapa kita ini jadi disebut oleh Allah di dalam Al-Quran sebagai sebaik-baik umat? Apakah kita disebut sebagai sebaik-baik umat dikarenakan banyaknya ibadah kita? Tentu kada. Kadang-kadang kita ini sebagai orang Islam nang sudah faham bahwa masjid, bahwa langgar itu adalah rumahnya Allah, di mana tempat kita bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mengaku sebagai umat nang dimuliakan oleh Allah dikarenakan ibadah kita, kita kadang-kadang bejanguk ke masjid aja jarang. Azan dikumandangkan di masjid, di langgar, di musalla, panggilan untuk sembahyang berjamaah. Terkadang kita bermalas-malasan untuk datang ke masjid hanya sekedar untuk berjamaah kada. Bahkan yang paling ironisnya bahwa kita ini semua kadang-kadang mendengar dengan jelas panggilan azan pada waktu subuh. Ini malam ini nih kan kita mengadakan peringatan Maulid. Kada perlu belawas-lawas nih kan jam 9 sudah nah. Apalagi mulai pemulaan tadi sampai nang kita ceramah nih bila ulun takuni panitia kayak Pak langsung jar. Langsung terus. Berarti ini jangan tapi lawas, langsung makanan aja kita. Mendengar kadang-kadang panggilan azan, akan tetapi kita bahkan nang kaya orang baparagah kada mendengar seruan azan di waktu subuh. Inikah kita nang mengaku sebagai umat nang terbaik, umat nang paling mulia, nang pernah dijadikan Allah di permukaan bumi karena ibadah? Ada. Jauh ibadah kita. Kita sembahyang. Namun kita sembahyang kadang-kadang muntung kita mau ucapakan Allahu Akbar, akan tetapi hati kita layau berjalanan ke situ kemari. Allahu Akbar nang seikung layau mahayal sambil menyisit haruan. Monjun artinya tuh. Nang babinian Allahu Akbar, angin batiup. Nah, bisa hendak hujan nih jar babinian. Padahal dimuntung Allahu Akbar. Inikah nang kita andalkan ibadah kita? Inikah nang sebagai andalan kita? Nang kita mengaku bahwa kita ini diakui oleh Allah sebagai umat nang terbaik, ibadah kita kada. Apakah penampilan kita, potongan awak kita, wajah kita nang tampan rupawan, kalau babinian cantik jelita kah karena kita ini diakui oleh Allah sebagai umat nang terbaik? Jauh benar. Hidung mancung jua pang kita nih cuman mancungnya tak ke dalam. Mata kada kayak orang Arab galak-galak mata, men kita nih sipit mata. Nah. Potongan kahana maulah kita khairu ummatin kada. Sanunuhan hendak menuruti sunnah Nabi, hendak juga janggut, ada juga kah ti 3 bilah janggut. Kan jauh benar sudah. Ya Allah. Lamun orang Arab tuh bungas-bungas, gagah-gagah, makin ditambahinya janggut, tambahinya jabis, makin bertambah gagah. Mun kita panjangakan janggut, kita tambah jabis, kakanakan takutanan menangisan melihat. Nikah nang kita mengaku bahwa kita ini jadi dijadikan Allah khairu ummatin karena ketampanan kita, kada kawa jauh benar.
Bapang apa nang jadi kita ini semua diakui oleh Allah khaira ummatin. Sebaik-baik umat Allah Ta'ala mengakui kita, bukan gubernur nang mengakui kita ini, bukan presiden nang mengakui kita ini sebagai khaira ummatin, sebaik-baik umat tuh, tetapi Allah secara langsung bahkan diabadikan di dalam Al-Quran. Penyebabnya, karenanya tidak lain dan tidak bukan itu semata-mata hanya karena junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi akramir rusli kunna akramal umami dalam Burdah. Gara-gara Nabi Muhammad lah kita semua kunna akramal umami, jadilah kita berataan sepaling mulia umat. Umat Nabi Musa tuh ganal-ganal, orangnya gagah-gagah, gancang. Awak bubuhan umat Nabi Musa itu lebih tinggi daripada pohon durian. Coba bayangkan. Lebih tinggi daripada pohon durian. Di mana kita tahu di dalam kitab disebutkan umat Nabi Musa itu awaknya tinggi umat Nabi Musa itu 60 hasta. Munnya sahasta itu setengah meter, berarti berapa? 30 meter. Mun pohon durian hanya 15 tahun, 20 tahun, sampailah 30. Kada sampai. Orang bahari zaman Nabi Musa. Kada disebut Allah sebagai khaira ummatin. Turun ke laut bubuhannya kada perlu nang kayak kita berkapal nang kayak itu nang kayak ini. Awak 30 meter bedahulu sudah. Mun ke tengah laut itu inggan gulu bubuhannya aja. Coba mun kita di pantai aja. Kada disebut Allah khaira ummatin. Umat Nabi Musa. Ganal awak, gancang. Jadi kada mesti juga orang ganal awak, gancang itu adalah orang yang terbaik, kada. Ayo, untungnya kita berataan. Sehingga pada malam hari ini kita berkumpul di masjid ini. Ngaran masjid ini pulang ada tanggung-tanggung, Masjid Aulia. Berarti bila masuk ke masjid ini termasuk Aulia. Pokoknya bangun kah, guring kah orangnya Aulia sudah. Karena bertempat di dalam Masjid Aulia. Ya kalau mana amat deh. Iya tuh mate. Kita mengadakan peringatan. Peringatan apa yang kita adakan pada malam hari ini? Peringatan kelahiran junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai bentuk kecintaan dan syukurnya kita terhadap nikmat yang diberikan Allah Ta'ala yang begitu besar kepada kita semua. Yang dikarenakan Nabi Muhammad inilah lahir, kita semua menjadi umat Nabi Muhammad, diakui oleh Allah kita berataan khairu ummatin. Maka pantaslah kita berataan pada malam hari ini, walau awak ada nang uyu, ada nang mengantuk, ada nang sudah mulai bisukan tadi sampai ini aku jar kada tarabah-rabah. Ada nang mulai semalam sudah nih menyiapkan nang ini nah itu ini lapah inya sampai peringatan pada malam hari ini tu pantas. Kenapa? Karena nang kita syukuri pada saat ini adalah nikmat nang paling besar junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih di dalam maulid tadi kita berataan sudah mendengar Al-Imam Syekh Muhammad Al-Azab Ad-Dimyati mengatakan di dalam muqaddimah Maulid Sidin, Alhamdulillahilladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda. Ujar Sidin, aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala balain pada orang-orang kebanyakan.
Kalau orang kebanyakan bersyukur kepada Allah dikarenakan mendapatkan anak, lawas kada sing anakan, lalu ba anakan bersyukur. Aku belain, aku kada karena itu, ujar Sidin. Banyak orang yang bersyukur lambat dapat jodoh, sekalinya ada nang mau kawin dapat jodoh, si lalakian dapat bini, bini dapat laki, lalu bersyukur. Ma ada akan resepsi, di resepsi itu macam-macam nang disuguhkan, berbagai macam nang dimasaki. Karena apa? Karena bersyukur dapat laki, bersyukur dapat bini. Aku, ujar Syekh Muhammad Al-Azab, kada seperti itu. Kenapa? Karena aku bersyukur kepada Allah. Aku memandang bahwa kita berataan diciptakan Allah daripada nur. Nang nur itu berasal daripada nurnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebut ngarannya Nur Muhammad. Lamun orang bersyukur kepada Allah dikarenakan mendapatkan anak, sepanjang-panjang umur anak, bilanya habis umurnya mati. Kada sedikit pulang si anak bahkan berdahulu pada abah mamanya meninggal dunia. Kalau orang bersyukur kepada Allah karena memandang diberikan nikmat anak, ketika anaknya sudah kadada, apalagi nang disyukuri kepada Allah. Anak nang penyebab kita bersyukur kadada. Kalau kita misalnya bersyukur karena mendapatkan jodoh, jodoh terkadang munnya habis, jodoh tak bisa. Kayak apapun sayangnya laki lawan bini, bini sayang benar lawan laki, jodoh habis, penyebab itu macam-macam tak pisah. Ketika orang bersyukur karena dapat jodoh, tak pisah, kawalah bersyukur lagi, ada kawal lagi. Ketika orang bersyukur, hebat, dahsyat syukurnya kepada Allah dikarenakan harta. Harta bisa habis, orang berusaha bisa bangkrut, sukses seperti apapun yang dapat dicapai orang, namun ketika harta itu tadi ada, masih kawa bersyukur. Namun satu ketika harta itu tadi pilihannya cuma dua. Harta itu ada nang kita nang memisahi inya, ada nang inya bapa paksaan memisahi kita. Ketika harta ini tadi sudah memisahi kita, saat itu penyebab nang kita bersyukur kepada Allah kadada lagi, berarti kita kada bersyukur lagi kepada Allah. Berbeda ujar Syekh Muhammad Al-Azab Ad-Dimyati, kalau orang memandang bahwa dirinya ini adalah diciptakan daripada sebaik-baik makhluk, yaitu Nur Muhammad, maka nangaran Nur Muhammad itu kada bisa hilang dan kada pernah hancur. Selama itu ada, berarti aku selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang diajarkan oleh Syekh Muhammad di dalam maulidnya. Kalau kita berataan disebutakan di situ diciptakan Allah dari Nur Muhammad, berarti kita berataan sama segitan nang ada di dalam dan nang di luar pada malam hari ini nang hadir ini, berarti hakikatnya bedang sanak berataan. Kenapa? Abahnya seikung aja. Siapa abahnya? Nang melahirkan kita berataan nang ini Nur Muhammad. Coba bayangkan, lamun kita memandang seperti itu, insya Allah kita hidup di mana aja kita hidup, insya Allah kita akan bisa saling mengerti, saling kita ini membantu, kada saling merendahkan dan menghinakan kepada satu dengan yang lainnya. Ini di antara hikmah peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena jauh sebelum lahirnya Nabi Muhammad pada tanggal 12 Rabiul Awal itu jasadnya nang zahir lahir ke permukaan dunia
dari sebuah rahim nang dikasihi oleh Allah Sayyidah Aminah. Jauh dari itu Allah sudah berdahulu melahirkan Nabi Muhammad dalam bentuk nur. Ini kelahiran yang paling utama. Sebenarnya kita berataan asalnya dari itu berataan, berarti kita bedang sanak. Lamun kita bedang sanak, insya Allah kita bisa saling menghargai. Maaf terkadang orang lagi sama-sama sakit, bisa pidanya seiya sakata saling mendukung, saling memberi semangat lagi masing-masing nih kada sukses. Sakalinya Tuhan memberi ujian seikung nang bakawan nang ini nah seikung sukses, seikung kada. Terkadang nang sukses ini padahal dahulu bakawan lagi sama-sama sakit. Kenapa imbahnya sukses? Bukan bakawan seperti bahari lagi, tapi maejek merendahkan. Ujar keluarganya, mana kawan ikam nang dahulu, nang ikam tuh serentang seruntung lawat ihnya berjalan ke situ kamari mana? Ngalihi bakawan nang kada tapi pintar nang itu jar. Hidup berpuluh tahun sudah bakawan lawan ulun kada ada juga pindah hendak maju-maju napang menang pangulir napang menang saurang juga kada bisa berpikir. Coba lihat ya ulun sukses wah ini kalau pangnya berpikir hendak menuruti ulun jauh maka membantu malahan merendahkan. Kenapa jadi bisa terjadi nang seperti ini? Karena orang kada bujur-bujur memperhatikan, kada mempelajari bahwa sebenarnya kita ini tanpa ada hubungan abah mama, tanpa ada hubungan kita ini kai badang sanak, abah besapupu. Tanpa ada hubungan itu, kita berataan ini sudah diikat di dalam satu ikatan nang kada bisa terpisah. Bahwa kita berataan ini bedang sanak secara hakikat kita ini asalnya daripada Nur Muhammad. Wah ini banyak wah ini banyak orang nang mengaji masalah ilmu Nur Muhammad. Wah ini banyak orang nang mengaji ilmu kesempurnaan. Wah ini banyak orang nang mengaji ilmu ma'rifat. Wah ini banyak orang nang mengaji ilmu hakikat. Akan tetapi terkadang orang nang mengaji nang seperti ini sudah keluar rel daripada apa nang pernah dibawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin mengaji, semakin merasa hebat. Semakin mengaji, semakin merasa lebih tinggi dan lebih benar daripada orang lain. Ini bukan ilmu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu datang mengajarkan bagaimana kita berataan saling menghargai. Kenapa jadi saling menghargai? Karena kita asal semua sama. Coba lihat. Kita ini berataan kalau dipadahkan, kita ini badang sanak. Pertama, kita berataan sadatu. Jasad kita ini berataan sadatu. Siapa datu kita? Nabi Adam alaihissalam. Sadatu. Kadang kau ditampik-tampik itu orang manakah terlahir dari siapakah asalnya susuri berataan manusia pertama yang diciptakan Allah siapa? Nabi Adam. Ini kada berbeda antara orang Bukit Batu lawan orang Kerengbangi itu kada berbeda. Telusuri datu siapa? Nabi Adam berataan. Harap kita ini berataan datu Nabi. Ayo. Itu jasad kita. Lalakian babinian sama. Di pintangan sini sudah kita terait sudah. Wah jauh benar nang itu ya. Kada jauh kada mun Nabi Adam nang itu. Nang kedua, kita berataan, taruhlah orang kada memandang bahwa kita ini satu datu, yaitu Nabi Adam asalnya. Tapi kita berataan beragama Islam. Agama Islam ini adalah ambilan asalnya agama itu,
ialah daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Kita berataan satu saudara karena kita satu agama. Siapa abahnya agama tuh? Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Badang sanak pulang kita. Jauh daripada masalah agama, jauh daripada masalah jasad. Kita berataan ini sekalinya ada seikung abah kita. Dan ini asal dari seluruh makhluk apapun jua namanya. Siapa? Sayyiduna Muhammad. Itulah yang disebut Abul Arwah. Abah bagi roh kita berataan. Itu ialah orang yang kita peringati peringatan kelahirannya pada malam hari ini. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila orang sudah mengenal bahwa dirinya ini asalnya daripada nur Nabi Muhammad, maka orang ini bilanya bujur mengaji masalah urusan ilmu Nur Muhammad asal dirinya, mesti orang ini kada mau keluar akhlaknya, perbuatannya, gawiannya, tata keramanya, pemandirannya, bahasanya, itu adalah nang diturutinya Nabi Muhammad. Apabila orang mengaji ilmu hakikat, orang mengaji ilmu ma'rifat, orang mengaji ilmu Nur Muhammad, tapi sekalinya sombong. Napa garang sombong tuh? Sombong tuh merasa seorang lebih daripada orang lain. Lebih bujur dari orang lain. Lebih hebat, lebih paham dari orang lain. Lebih tinggi daripada orang lain ilmu. Nang lain rendah. Ilmu kita nih buhannya enang tinggi. Ilmu kita nih nang paling bujur. Ilmu kita nih nang paling sahih. Ilmu kita nih nang paling mulia. Mun buhan nang lain tuh kada ada apa-apanya. Sekalinya di hati nang kayak ini. Ini lain akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo kita kembali. Dengan peringatan pada malam hari ini kita sudah tahu bahwa kita ini bersaudara. Jangan saling merendahkan, jangan saling merasa lebih tinggi dan lebih hebat, karena kita semuaan tidak lain tidak bukan punya satu kemuliaan yang dikarenakan ada sangkut pautnya dengan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbaiki akhlak kita, santun, baik, pemandiran lawan nang lain. Kenapa? Karena orang lain tuh saudara kita. Taruhlah kita nih kada ingat nang ini saudara kita. Kita ingat nang ini umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu sebuting aja cita-cita sidin. Kada banyak nang kayak kita. Kita nih banyak kehendak itu ini. Napa jar pina saing bener situ aja bagawi. Kada tahu pang kita nang ngaran nang kita hidup ini hendak nang kayak orang juga, orang nukar mobil seorang kada, makanya kita nih saing bener hendak nukar mobil. Kawan nukar mobil pindah saing aja lagi bercari, jar kawan masih saing lagi nih. Ay kada tahu pang kita nang ngaran kita hendak juga berumah ganal kayak orang. Rumah pulang. Rumah ganal, bini ada, sudah anak ada, pindah saing aja lagi becari. Jar kawan pindah saing aja lagi becari. Ay kada tahu pang kita nangaran hidup nang inilah jar. Bini saikong udah kalau pindah dua. Ayo hendak. Kalau pindah dua, tuh gen nyamet bagamat aja. Coba kan nyaring. Kawinnya kada, tali nggak dipilih seorang. Itu kita kebanyakan kehendak. Nabi Muhammad satu aja cita-cita sidin satu. Napa? Cita-cita Nabi Muhammad tuh tang sabuting nang ini. Gasan sidin kah? Kada. Gasan keluarga sidin kah? Kada. Gasan golongan sidin kah? Kada. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wahai kekasihku Muhammad, ketahuilah aku akan berikan apapun yang engkau minta asalkan engkau senang wahai kekasihku. Pinta kekasihku, pintalah kasih. Jar Nabi Muhammad lawan Allah Subhanahu wa taala ketika diberikan tawaran nang apa aja minta akan aku berikan asal ikam senang.
Mintalah Nabi Muhammad, ya Allah, ulun guring, rumah ulun halus benar. Di Bapak ulun hendak senang hidup, menang rumah ulun halus benar, ya Allah. Bini banyak, rumah halus, ulun hendak jo rumah ganal. Mintalah Nabi Muhammad kada. Ayo. Ya Allah, ulun bisi masjid untuk berkumpul lawan sahabat ulun. Nah, pian menyuruh ulun berdakwah, pian menyuruh ulun bermajlisan, pian menyuruh ulun menyampaikan ilmu. Tapi masjid ulun atapnya palapah kurma aja Tuhan. Ulun kepikin juga atap nang hebat, nang seperti kerajaan di negeri Rom. Kada Nabi Muhammad kada minta itu. Bahpang apa ujar Allah Ta'ala nang ikam tuh nang beisi sebutingannya jar ikam permintaan nang itu nang ujar ikam nang itu nang menyebabkan ikam tuh bisa gembira dan puas. Nang apa? Kada lain ujar Nabi Muhammad, ulun kada puas dan belum senang sebenar-benar senang kalau ulun belum mendapatkan kepastian bahwa ada seikung lagi umat ulun nang pian takdirakan masuk ke dalam surga dalam neraka. Ulun kada senang Tuhan. Ulun kada kawah hendak senang dan bahagia lamun pian mentakdirakan ada umat ulun seikung masuk ke dalam neraka. Ulun kada. Ayo Nabi Muhammad. Nih nang kita peringati pada malam hari ini. Kada danang muluk-muluk kada cita-cita Nabi Muhammad, kehendak Nabi Muhammad tuh barataan nang ini masuk ke dalam surga. Itu aja. Coba bayangkan dari perkataan Nabi Muhammad nang ini nah. Bayangkan. Secara kesimpulannya Nabi Muhammad tuh menghendaki seluruh umat sini berbahagia, jangan ada nang sakit hati. Lalu dengan adanya ini tadi, kita sebenarnya banyak nang kada mengerti. Apa nang kada mengerti? Masih banyak di antara kita nang ketujuh menyakiti saudaranya nang lain. Nang lain itu siapa? Umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad indah umatnya ini kada bahagia. Di dalam dunia aja hidup seakan di neraka. Beisi laki-laki kada bertanggung jawab. Beisi laki-laki pangarampot. Beisi laki-laki ketujuh be-SMS-an lawan bini orang. Menyakiti hati bini. Bini itu siapa? Hakikatnya bini itu adalah umat Nabi Muhammad. Sedihnya bini gara-gara laki. Bilanya bini itu sedih, berarti itu umat Nabi Muhammad. Menyedihkan saikung umat Nabi Muhammad, berarti menyedihkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba pikirkan sambil. Kita kada urang kada kita. Pamuntungan kita lawan bini kayak apa? Tambah pulang kena lawan anak kita kayak apa? Itu umpama laki. Mun dibalik bang, bebinian. Ada kalau di belakang bebinian nih. Lalakian aja kada pantas. Muntung tuh bakasar-kasar lawan bini tuh kada pantas. Menangis bini disariki. Menangis bini dikasari. Kayak apa mun dibalik bini pulang kasar lawan laki. Sedikit-sedikit merangut. Sedikit-sedikit merajuk. Bahasa Indonesianya apa? Ngambek. Ya kalau lihat. Bahasa Indonesianya apa? Ada paham Mang Udin mengambek, Pak? Sedikit mamai lawan laki, laki datang terlambat sedikit aja, nangaran kada membukai kalawang. Assalamualaikum, umanya. Assalamualaikum, imanya. Assalamualaikum. Siapa? Mai kada pinando kah jar nang laki. Mungkin aja kada bulik lagi. Bini nih. Mungkin aja kada bulik lagi, mungkin apa malam di masjid.
Harus saruan ha maulid sabulanan jar. Datang terlambat ha pulang menang malam mah apa juga. Jaka bemalam di masjid sekali. Nong bini jauh lagi maka mahadang lawan laki nah laki umpat bamaulitan seorang tulak kada kawa sudah dihadang laki itu kalau pindah bekas kalawasan duduk tadi panat batisnya dihadang nah dipipicigakan batis laki benaik ke betang paha naik sedikit lagi picigakan terus naik sampai ke mana tuh cagarnya. Ini kada mamai siapa nang di mamai ini? Mun secara ngaran ini laki, ini abahnya kakanakan. Tetapi namunnya orang lebih dalam memahami ini umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada wani hendak bemamai di hadapan laki itu kada wani. Sakit hati laki. Bila laki itu sakit hati, berarti nabinya Nabi Muhammad pun sakit hati. Karena Nabi Muhammad kadahakun umat sidin ini ada seikong nang hidup di dunia, tapi merasa hidup di dalam neraka karena sakit hati. Nih kita bertahan. Siapapun, sebagai apapun, profesi apapun kita berataan, ayo kita sadari bahwa kita ni umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tuh kehendak sidin barataan kita ni bersaudara, kita ni barataan barakat rakat, kita ni jangan sampai ada pindah hendak berpecah belah, kita jangan sampai kita ni hendak menang sendiri, kita ni disuruh bersatu. Satu ketika Sayyidina Anas pernah berjalan bersama Rasulullah. Ketika aku berjalan bersama Rasulullah, ujar Sayyidina Anas, tiba-tiba ada kami ini mendengar suara. Lalu Rasulullah menyuruh lawan aku, ujar Rasulullah, Anas, coba pang periksa suara nih, suara dari mana, siapa ini suara nih, pinalantang bener nih, di mana suara ini, coba pang periksa Anas. Sayyidina Anas ujar sidin, aku langsung aja menjalankan perintah Rasulullah, ku cari di mana suara nih. Usak kalinya kada jauh pada situ ada pohon kayu ganal, di bawah pohon kayu ganal itulah ada seseorang nang di situ inya bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Memohon kepada Allah, ya Allah, ulun minta jadiakan ulun sebagai umatnya Nabi Muhammad, umat nang pian kasih sayangi, umat nang pian persatuakan, umat apa aja nang dimintanya pian kabulakan, jadiakan ulun ya Allah sebagai umatnya Nabi Muhammad. Hancap Sayyidina Anas bebulik menuju kepada Rasulullah, ya Rasulullah tuh di bawah pohon kayu ada seorang laki-laki ya Rasulullah nang sedang bermunajat kepada Allah, permohonannya ya Rasulullah inya hendak minta lawan Allah supaya inya dijadikan umat pian, umat nang dikasihi, umat nang diampuni, umat nang dosa-dosanya nang tu semuaan diampuni dimaafkan, apa nang dimintanya itu semuaan dikabulkan. Itu permintaannya ya Rasulullah. Ujar Rasulullah bebulik, ikam anak saya datangi orang tuh datangi. Sampaikan salamku takuni saya pegarang orang tuh Anas. Bebulik Sayyidina Anas. Diparaki oleh Sayyidina Anas, diucapkan salam oleh Sayyidina Anas, menyahutlah orang ni salam Sayyidina Anas. Langsung disebut Sayyidina Anas, wahai seorang laki-laki, ulun hendak menyampaikan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta sampaikan salam kepada pian. Lalu apa ujar Nabi Muhammad setelah mau ucapkan salam tadi berkirim salam kepada aku melewat ikam tadi apa ujar Nabi Muhammad? Ujar Nabi Muhammad, pian diterima sebagai umat sidin. Pian diterima menjadi umat nang dirahmati, nang selalu diampuni, dimaafi oleh Allah. Pian diterima sebagai umatnya Nabi Muhammad, nang apa aja permohonan pian karena Nabi Muhammad pian dikabulakan. Sekarang ulun hendak betakun, siapa garang pian nih jadi salang minta pian sebagai umat Nabi Muhammad. Orang itu tadi mengaku, aku kada lain, aku adalah Abul Abbas
Sayyidina Balya bin Malkan nang disebut nang dikenal Nabiullah Khadir alaihi salam. Sekelas Nabiullah Khadir, Nabi, yaitu minta supaya termasuk umatnya Nabi Muhammad. Kita ini kadang ngalih sebenarnya. Kita banyak dosa. Nabi Muhammad telah memohonakan dosa-dosa kita. Allah telah membuka jalan kepada Nabi Muhammad supaya Nabi Muhammad ini nang meminta akan ampun terhadap dosa seluruh umat sidin. Ini untungnya kita. Makanya Nabiullah Khadir alaihissalam, ada Nabi Khadir, orang menyambat, ada Nabiullah Khidir, orang menyambat, ada Nabiullah Haidir, iya aja. Kalau coba kakarasan, yang kadang-kadang kakak itu aja bata tamparan kadang-kadang. Sama aja itu, orangnya itu juga. Ini untungnya kita menjadi umat Nabi Muhammad. Maka dari itu jagalah sikap kita terhadap saudara-saudara kita, sesama umat Nabi Muhammad. Jangan saling menyakiti, tapi saling mengkuatakan di dalam persaudaraan. Mudah-mudahan adanya peringatan pada malam hari ini, kita semua tambah erat, tambah kuat persaudaraan kita, karena memandang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kada akan berani lagi menyakiti hati siapapun. Laki kada wani lagi kasar lawan bini, bini kada wani lagi rangut-rangut kasar, pinanya pina meraju lawan laki, membatasi lawan laki, kada wani lagi. Kenapa? Takutan kalau pina laki menampiling kah? Kada. Sudah dapat ilmunya malam ini, karena memandang laki itu adalah umat Nabi Muhammad. Babinian jangan wani lagi pindah hendak ciling-ciling, mata merangut muha di hadapan laki, muntung kasar lawan laki, jangan lagi. Kenapa? Karena apabila laki sakit hati, laki nang supan, Nabi Muhammad nang sakit hati, dan Nabi Muhammad pun nang supan. Karena itu umat sidin. Ini hikmah nang dapat kita petik pada peringatan pada malam hari ini. Kada usah panjang lebar, kira-kira hanya ini nang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan nang pendek nang handap ini mengandung manfaat bagi kita berataan secara zahir dan batin. Allah selalu menurunkan rahmatnya, menyertai kita dengan taufik dan hidayahnya. Kita semua tidak berangkat, tidak beranjak, tidak kembali dari tempat ini, kecuali kita semua mengantongi anugerah yang diberikan Allah di dalam bentuk pengampunan, dalam bentuk rahmat, diluasakan rizki nang halal, seluruh urusan kita diringankan dan dimudahkan, urusan rumah tangga kita bujur-bujur dibentuk oleh Allah Ta'ala menjadi sebuah rumah nang sakinah, mawaddah, warahmah, dengan berkat adanya peringatan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini. Ini nang dapat ulun sampaikan. Atas segala kesalahan, kekurangan, kekhilapan, ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf lawan pian barataan, secara khusus pribadi dan rombongan barataan kepada seluruh panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad pada malam hari ini di Masjid Aulia ini. Kami mengucapkan terima kasih nang sebesar-besarnya karena telah dipercaya untuk mengisi acara pada malam hari ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa lagi, Pak? Habislah ajarnya lah. Habis. Berarti pulihkan enggak ada pemakanan berarti. Doa aja kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya jami'an nas liyawmin la rayba fihi, inna Allah la yukhliful mi'ad, ijma' bainana wa baina habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaqadatan wa manaman fid dunya wal ukhra, warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan ya arhamar rahimin.
اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة ببركة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة ببركة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة ببركة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.